Cara cepat meredakan dan menyembuhkan batuk bagian yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Herbal Ari, channel herbal dan kesehatan. Kali ini ada cara cepat meredakan dan menyembuhkan batuk bagian yang kedua. Batuk adalah respon alami tubuh yang bertujuan menyingkirkan berbagai zat yang bisa mengiritasi saluran pernapasan. Akan tetapi batuk terus-menerus dapat menjadi gejala dari suatu penyakit. Kondisi ini bisa sangat mengganggu aktivitas sehari-hari. Untungnya ada beberapa cara yang bisa sahabat herbal lakukan untuk menyembuhkan batuk, mulai dari penguatan di rumah dengan bahan alami hingga menghilangkan batuk dengan obat-obatan. Batuk adalah respon alami tubuh sekalipun sahabat herbal tidak sedang sakit. Namun batuk karena kondisi tertentu seperti pilek atau flu bisa menjadi sangat mengganggu. Orang yang memiliki alergi, sinusitis, dan asma bisa mengalami batuk saat penyakitnya kambuh. Batuk yang terus muncul bisa membuat sahabat herbal merasa tidak nyaman dan tubuh menjadi lemah sehingga aktivitas sehari-hari bisa terganggu. Pasalnya, batuk membuat otot di sekitar dada terasa nyeri dan tenggorokan terasa kering dan perih. Agar aktivitas sahabat herbal tidak terus terganggu oleh batuk yang sahabat herbal alami, simak cara menghilangkan batuk berikut ini. Yang pertama adalah minum banyak cairan. Saat pilek atau flu, virus membuat produksi lendir atau dahak menjadi lebih banyak. Dahak berlebih tersebut bisa mengalir dari hidung ke belakang tenggorokan dan membuat sahabat herbal mengalami batuk berdahak. Salah satu cara efektif dan mudah dilakukan dalam menyembuhkan batuk berdahak adalah memperbanyak minum air putih. Akan lebih efektif jika sahabat herbal mengkonsumsi air putih yang hangat. Cairan hangat bisa membantu melekakan tenggorokan dan mengejarkan lendir yang mengental sehingga dahak lebih mudah dikeluarkan saat batuk. Ketika dahak tak lagi menyumbat saluran nafas, batuk pun akan berkurang dan sahabat herbal bisa bernafas lebih lega lagi. Cara menyembuhkan batuk yang satu ini paling baik jika dibarengi dengan menambah waktu istirahat. Dengan begitu, daya tahan tubuh bisa menjadi lebih optimal untuk menghentikan penyakit penyebab batuk. Kemudian yang kedua adalah mengkonsumsi dengan bahan alami. Beberapa bahan atau pereda batuk alami yang bisa sahabat herbal gunakan untuk menghilangkan batuk antara lain adalah teh madu dan irisan lemon. Bahan ini juga dapat membantu meredakan hidung tersumbat dan melegakan tenggorokan. Dalam banyak penelitian bahwa madu diketahui sangat efektif menyembuhkan batuk pada anak-anak jika dikonsumsi secara rutin selama batuk berlangsung. Sahabat herbal juga bisa mencoba minuman hangat seperti wedang jahe atau jus nanas untuk pereda batuk alami. Buah nanas mengandung senyawa bromolen yang bersifat anti radang dan mukolitik, yaitu membantu tubuh memecah dan mengalirkan lendir yang menghambat tenggorokan. Kemudian yang ketiga adalah berendam dengan air hangat. Cara ini memiliki khasiat yang sama dengan minum minuman hangat untuk menghilangkan batuk. Uap yang dihasilkan dari air hangat yang sahabat herbal hirup bisa membantu melonggarkan sekresi yang menghasilkan lendir di hidung hingga ke tenggorokan sehingga batuk semakin berkurang. Mandi air hangat bisa menjadi cara mengatasi batuk yang tidak hanya disebabkan oleh pilek tetapi juga alergi. Banyak yang percaya mandi tidak diperbolehkan selama batuk dan juga apabila sahabat herbal mengalami demam yang menggigil. Padahal membersihkan tubuh tetap penting untuk kesehatan sahabat herbal. Sebagai cara menyembuhkan batuk yang disertai demam, sahabat herbal bisa menggunakan lap yang direndam dengan air hangat untuk membersihkan tubuh. Untuk membantu meringankan gejala, gosokkan balsam dengan kandungan kamfor, eucalyptus oil, dan mentol pada dada, leher, punggung setelah merendam. Kemudian yang keempat adalah berkumur dengan air garam. Air garam sebagai pereda batuk alami untuk anak. Larutan garam ini dapat menjadi pereda alami untuk batuk berdahak. Cara memanfaatkan larutan garam untuk meredakan batuk adalah dengan berkumur secara rutin 3-4 kali dalam sehari selama gejala berlangsung. Selain dapat membantu mengejarkan dahak yang mengumpal di belakang tenggorokan, berkumur dengan air garam dapat membersihkan bakteri dan zat alergen yang menempel di dalam mulut. Sahabat herbal hanya membutuhkan setengah sendok garam yang dilarutkan ke dalam air hangat. Berkumurlah selama beberapa menit. Tapi hati-hati jangan sampai larutan garam ini tertelan. Oke sahabat herbal, itu tadi cara cepat meredakan dan menyembuhkan batuk bagian yang kedua. Semoga informasi ini bermanfaat dan jangan lupa tekan like, share, dan subscribe-nya. Dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.